Siema, siema. Jak widzicie, za mną przepiękna pogoda, więc trzeba jeździć, dlatego dzisiaj przyjechaliśmy do słowackiego bike parku, bardzo sławnego na Słowacji, czyli do Ružomberoka. Właśnie jesteśmy na dolnej stacji kolejki, będziemy podjeżdżać gondolką, ale najpierw jeszcze musimy kupić bilety. Bike Park Malino Brdo, ale również Ski Park Ružomberok to ośrodek narciarski na Słowacji położony w mieście Ružomberok w historycznym regionie Liptów. Znajduje się na zboczach góry Malinne o wysokości 1209 metrów nad poziomem morza w Wielkiej Fatrze, a samo miasto leży na wysokości 496 metrów nad poziomem morza w Kotlinie Liptowskiej na styku trzech pasm górskich, czyli Gór Choczańskich, Wielkiej Fatry oraz Niżnych Tatr. Okolice bike parku są bardzo dobrze zagospodarowane. Do dyspozycji mamy kolejkę gondolową wyjeżdżającą na wysokość 960 metrów nad poziomem morza i 11 tras rowerowych o różnym stopniu trudności. Dla gości został przygotowany duży bezpłatny parking. Jest tu wypożyczalnia rowerów i hulajnóg. Na tych ostatnich zjedziemy po asfaltowej drodze z samej górnej stacji gondoli. Znajdziemy tutaj również pensjonaty i domki zlokalizowane przy brzegu jeziorka. Przy tym samym jeziorku w upalne dni można się schłodzić, a na trawiastej plaży zażyć kąpieli słonecznej. Obok znajduje się park linowy schowany w zacienionym lesie, w którym osoby nie jeżdżące na rowerach z pewnością znajdą trochę rozrywki. Nie można zapomnieć o całej sieci ścieżek i single tracków, z której słynie ten region Słowacji. Dzisiaj postaramy się Wam pokazać jeden z nich, ale najpierw jedziemy na górę. Jeżeli chodzi o karnety rowerowe, to mamy tutaj dwie taryfy. Niski i wysoki sezon. Jest czerwiec, a właściwie początek czerwca, więc jesteśmy jeszcze w niskim sezonie. To oznacza, że bilet w tym momencie jest po 18 euro, do tego 2 euro kaucji. Natomiast w momencie, gdy sezon zrobi się wysoki, no to wówczas cena tego karnetu wzrasta do 24 euro. W tym momencie podchodzimy już pod gondolkę. Jest tutaj, jak widzicie, taka specjalna szyna, po której elegancko można sobie wyprowadzić rowery. Wchodzimy, musimy postawić w ten sposób rowerek. Tu się jeszcze bez problemu drugi mieści. Jest 11:12, startujemy gondolką w górę, zobaczymy ile podjeżdża się na szczyt. Jest 11:19, będziemy wysiadać jak będzie 11:20. Czyli jechaliśmy około 8 minut. W trakcie jednego wyjazdu robimy około 400 metrów przewyższenia. Także dosyć sporo. Do wyboru mamy tutaj 7 tras, 2 niebieskie, 3 czerwone, 2 czarne. Przy czym te czarne to są takie naprawdę bardzo czarne. Tak czarne jak wasze najciemniejsze nocne koszmary. My na początku będziemy jechać trasę Blizzard, trasa niebieska w takim bardzo mocno endurowym, naturalnym klimacie, dużo korzeni, kamieni. Jeżeli chodzi o trasę Modry Zamat, to jest trasa taka coś w stylu Align, coś w stylu Flow. No powiedzmy szczerze, sami zobaczycie jak to wygląda na filmiku, aczkolwiek nie jestem z niej jakoś super dumny. Jeżeli chodzi o te 3 czerwone, to są naprawdę perełeczki i Monster Dog, który jest w tym momencie na samym końcu zamknięty. Intro DH, taki też fajny hardcore, lowrider, jeszcze nie jechaliśmy. NZ i Bidasken to samo, tym bardziej, że Bidasken jest wyremontowany, został przerobiony całkowicie w tym roku, są nowe deski, nowe kładki, więc no, trzeba jechać, sprawdzić jak to wygląda. Ja nie byłem tutaj 7 lat, więc pozmieniało się naprawdę sporo, trochę na plus, trochę na minus. Na koniec się okaże, jaki jest ostateczny werdykt. Wjeżdżamy na teren bike parku. Na początek ciśniemy trasę Blizzard, trasę niebieską, rozgrzewkową. Tutaj w lewo, na prawo legendarny Modry Zamat, mocno przebudowany od tych 7 lat, kiedy byłem tutaj ostatni raz. Blizzard również, dawniej wjeżdżało się na Blizzard tam z łąki, zjeżdżało się z górnej stacji, natomiast nie wiem kiedy, ale jakiś czas temu zrobili wjazd tędy i mamy taki krótki łącznik przez las. Wjeżdżamy i oczywiście zaczyna się luźnym, fajnym zakrętem, jakieś korzonki, żeby sobie tworzyć szeroko, bo tutaj zaraz wjeżdżamy w zakręcik, delikatna banda. Kolejna, potem kolejna. Wyjeżdżamy na drogę, przecinamy ją, kawałek dalej jest
wjazd na dalszą część Blizzarda. I tu się zaczyna całkiem fajny flow, jak na niebieską trasę. To jest naprawdę super. O, tu jeszcze jedna droga do przecięcia. I wjeżdżamy w bandę stoliczek. Potem tutaj jakiś kolejny taki trochę niefortunny. Powiedzmy, że musimy przebrnąć przez odwodnienia. Natomiast dalej mamy tutaj taką ścieżynkę. Jak widzicie, się jedzie cały czas po łączce z super widokami. No, na łączce jest stolnica. Naprawdę jedzie się prawie jak po płasku. No może poza kilkoma wyjątkami. O, stoliczki. Co prawda takie, na których bardzo mocno można przelecieć. Tylko trzeba uważać, mówić raczej. Bandzioszka, one super trzymają dzisiaj, jest sucho. Ale podejrzewam, że nawet jak jest mokro, to nie jest źle. O, i od tego momentu mniej więcej zaczyna się sekcja leśna. Od razu ciemniej, cień. Wjeżdżamy. I to, co jest tutaj charakterystyczne, to jest zarąbiście dużo korzeni. Zakręty lubią być ciasne, także jeżdżąc pasuje sobie otwierać je szeroko. O, tutaj widać, że nawet banda jest przygotowana, żeby nie jechać jakoś super ciasno, bo jadąc ciasno, no niestety, ale się gubi linię przejazdu bez sensu. I to co chwilę teraz, jak wyjedziemy z tego lasu, to mamy przejazd przez nartostradę co chwilę i wjazd do takiego fajnego lasku po boku. Tu już się zaczyna bardziej kamieniście. Trzeba uważać, żeby nie zawadzić pedałem. No i chwila przerwy, jedziemy dalej Blizzarda. Ona prowadzi do samego dołu. W ogóle co tu jest śmieszne w tym Różą Beroku, to tu jest tak, że tutaj trasy, które w innych bike parkach są uznawane za czerwone, to tu są niebieskie. I serio, to jest takie mega charakterystyczne. Źle sobie pojechałem. To jest charakterystyczne, bo one naprawdę tutaj są mega trudne. No sami widzicie, niby niebieska trasa, a mam mega korzenie na swojej drodze. No zapomniałem sobie trasy przyjechać. Tu znowu wyjeżdżamy na nartostradę i znowu wjazd do lasku. Tu warto wiedzieć, jak się jeździ na bomb tracku. To są takie korzonki, które można wykorzystywać do rozpędzenia się. Palce bolą. Chwilka przerwy na odpoczynek dla palców i jedziemy dalej.
dalej, znowu kawałek takiego, powiedzmy, uspokojenia, chociaż nie do końca. Trzeba uważać, żeby nie wypaść. Tu wszędzie, kurde, cały czas mówię, że trzeba uważać, tu wszędzie trzeba uważać. Tak jak mówię, to jest niby niebieska trasa, ale w Polsce ona na pewno byłaby oznaczona jako czerwona. A kto wie, może i nawet czarna. I teraz, zaraz za chwileczkę odbija się na lewo. Niebieska trasa. Za chwilę mamy taki wyjaśniacz fajny. Tu sobie otwórzcie mega do lewej, bo tu jest zaraz przejazd w lewo, dalej Blizzardem. I dosłownie za momencik, bo właśnie tutaj mamy takiego wyjaśniacza. Blisko było. Naprawdę stromo. Zresztą podejdę, pokażę wam to. Trochę mi się Garda przypomniała, bo tam są właśnie takie telewizory. Tu mamy dwie linie, na lewo łatwiejsza, a właściwie od góry patrząc na prawo łatwiejsza, trochę bardziej płaskie korzenie, kamienie. Natomiast na lewo jest szybsza na pewno, bo jest otwarta linia, nie trzeba nigdzie lawirować, ale zobaczcie, no, skały, uskoki są takie dosyć konkret. Tutaj nam Marcin pokaże, jak się jedzie chicken line'em. Sami widzicie, że chicken line tutaj to nie są rurki z kremem. Wyratowane, żuj. No to co? No to lecimy dalej blizzardziorem, tylko muszę sobie pedały trafić. Tu już ta końcówka, to na tej końcówce powiedziałbym, że już jest rzeczywiście na niebiesko. W końcu. No sami widzieliście, że ten początek, a właściwie środkowa część Blizzarda nie są rurki z kremem. To myślę, że miejscami to jest nawet czarna trasa bez problemu. No ale co, korzenie będą wycinać, drzewa niszczyć? No nie będą. W ogóle nie wiem, czy to słychać na filmie, się okaże zaraz, ale strasznie hałasują mi dzisiaj hamulce. Mam w aseliksowych hamulcach założone klocki Sainta, które są nieco większe niż zaciski. Strasznie strzelają. Trzeba będzie chyba włożyć z powrotem SLX-a. Jesteśmy na dole. Przez przeskładkę wyjeżdżamy do kolejki. Przejechaliśmy już Blizzarda, czyli pierwszą niebieską trasę oznaczoną numerem 9. Więc w tym momencie jedziemy na Modry Zamat, czyli Flow Trail. Tam mamy, tak jak sama nazwa wskazuje, flow, bandy, jakieś hopki. Ale nie do końca nie jedziemy Modrego Zamatu do samego końca, tylko odbijamy w pewnym momencie od razu na grubo, na czarną trasę, na Bidasken. Więc zobaczymy, co to jest. Tym bardziej, że Bidasken był remontowany, drzewo jest nowe, świeże, więc trzeba to sprawdzić i zobaczyć. Lecimy, Modry Zamat. Trasa niebieska,
niegdyś bardziej freeride'owa. Jakieś takie hopeczki, powiedziałbym mocno niewyraźne, trasa szybka. Się wszystko przelatuje, proszę pana. Co to jest? No i zobaczcie tutaj. Flat! Flat! Trzeba hamować. To była fajna opcja, ale jedna. Kolejna sekcja ostrych band. O, tu mogę otworzyć. Ale rączki bolą, powiem wam, tu naprawdę trasy są długie, to są duże przewyższenia. Słuchajcie, jest chwilka, to powiem wam, jak wyglądają trasy. Przejechaliśmy już w sumie 3, czyli Bidaskena, Modry Zamat i Blizzarda. No jeżeli chodzi o trasę najlepszą na ten czas, to jest Blizzard. To jest po prostu top of the top, naprawdę takie rasowe, fajne, naturalne enduro, które ma mało niebieskości w sobie, pomimo że jest niebieskie, raczej więcej czerwieni i czerni. Jest kilka takich wyjaśniaczy, jak ścianka na kamieniach, które wcześniej widzieliście. Co do Modrego Zamatu, tarki, duża szybkość, praktycznie mało hop, na których sobie fajnie można polatać. Bidasken, fajnie, są rzeczywiście fajne kładki, ale to na pewno nie jest czarna trasa. To jest bardziej taki czerwony North Shore. Jak ktoś był na Rychlebach, przejechał Jastrzębia, to tutaj bez problemu sobie poradzi. Jest kilka takich dropów, ale to wszystko są takie, powiedzmy, bardziej przelotóweczki niż konkretne loty, więc bez problemu. Naprawdę fajne 3 traski, a teraz bierzemy się za ostrą jazdę. Fajną opcją w Różowym Roku są myjki. Właściwie takie szlaufy, którymi można sobie umyć rowery. Cały czas działają, więc nawet z kurzu błota można cały czas myć, ale co więcej, to jest rzecz, którą widzę pierwszy raz w życiu. Prysznic dla riderów. Mamy tutaj piękną deszczownicę, która działa, więc jak gdzie zmoczycie na błocie albo po prostu jest wam za gorąco w takie dni jak dzisiaj, to możecie się tutaj elegancko płukać. No po prostu bomba. Bierzemy się za te najgorsze tutaj potwory różomberskie. Intro, trasa czerwona, przepraszam, ale jakieś oznaczenia dla Big Diamond tam się znajdują, więc ciul wie, co autor miał na myśli. Tutaj zaraz mamy taką kopeczkę. Wow. Powiedziałbym, że jest taka no jest przelotóweczka. No to dalej lecimy. Intro. O, jest naprawdę. Tu jest. Gdzie jechać? Gdzie jechać?
Tu jest luźno, jak pik. No i tu już zaraz się łączymy z Monster Dogiem. Klasycznie mamy końcóweczkę. A no w sumie jeszcze nie taki koniec. Tu jeszcze mamy takie korzonki do zrobienia, a właściwie kamienie jak nad gardą. Tylko tutaj ważne, żeby pojechać dobrą linię. Bo jak się nie pojedzie dobrej linii, to jest niezbyt fajnie. I jesteśmy na Monster Dogu. Tadam! Połączeni z Monster Dogiem po intro DH lecimy dalej właśnie Monster Dogiem. Tutaj proszę bardzo, banda. Trasa wydaje się taka, no niby pisze, że to jest Flow DH. No są tutaj takie hopki, tu przejazd, jest szybkość, tak jak tu widzicie. Bandy można się kłaść. No i na przykład tu jest taki tropik, trzeba przyhamować, bo można za daleko polecieć. Wjeżdżamy do lasu. Jak w prawdziwym DH, położone korzenie. To jest zaraz jakaś taka hopka. Ona jest taka, powiedział, mocno nosowa, bo nie ma lądowania. No to jak ma nie być nosowa? Tu za tę sekcję bandek. To jest niby taka hopka, ja nie skaczę, ma lądowanie i powiedział takie mocno se. No i koniec. Monster Doga wyjeżdża nam do szutrówki i dalej to już pociśniemy na dół można albo modrym zamatem, albo blizzardem. Jesteśmy już po 9 zjazdach, pokombinowaliśmy troszkę, pojeździliśmy na blizzardzie, no bo najfajniejszy. Trochę na modrym zamacie, byliśmy na Bidaskenie, na tych trasach czarnych. No i co, no fajnie, ręce już są zmęczone, więc trzeba troszkę odpocząć. A że tutaj obok są te przepiękne widoczki na Malinę, Malina chyba się nazywa ta góra. Zobaczymy na górze, ale chyba tak. Jedziemy na szczyt, romantyczny enduro, no bo dzień bez enduro romantycznego to dzień stracony. No i nie wiem, czy to widać na filmiku, ale tutaj po tych polanach idzie taki flow trail. Golgota! Nawet się nie łudzimy, że będziemy próbować podjeżdżać. Gradów jest dużo. Za tym jak się idzie, to można bardziej widoczki podziwiać. Same plusy. No i co? I dojechaliśmy na Malino. 1209 metrów nad poziomem morza. Widoki roztaczają się stąd cudowne. Zresztą sami patrzcie. Tam taterki, tu niskie taterki, hopok. Tam na lewo jakbym wyszedł, no to widać pięknie małą fatrę. Z Malino normalnie były puszczone trasy, ale dzisiaj jest zamknięta kolejka, dlatego musieliśmy wyjść, ale nie żałujemy, bo naprawdę jest tutaj cudownie. Trochę tak alpejsko, te łąki o takim nachyleniu, to naprawdę przypominają trochę jakbyśmy byli gdzieś w Austrii, co najmniej w Tyrolu. I przepiękne widoczki. Żwirek sypki leży, także trzeba uważać, żeby gdzieś nie wyrżnąć. No właśnie,
się banda kończy, właściwie to nie ma bandy. Jest taki delikatny okapik, właśnie przed chwilą wyjechałem poza niego. No i już tam trakcji nie ma. Wyryte przez wodę. Po. Dojechaliśmy do sedla Malino Brdo, 927 metrów nad poziomem morza. Dostaliśmy info do Kalesa na górze, że czyli zaczyna się tutaj w okolicach właśnie Malino Brdo single track, tylko trzeba kawałek odbić od całej strefy bike parkowej, dostać się do zielonego szlaku, który prowadzi w dół w stronę Ružomberok. Tutaj wjeżdżamy teraz na końcówkę zielonej trasy i on dochodzi do, już sprawdziliśmy na mapie, dochodzi do rozprawkowego traila, rozprawkowe enduro, no i właśnie tam zmierzamy, bo podobno jest super. No trzeba to sprawdzić, ale najpierw musimy jeszcze przemierzyć tutaj kawałek do rozwidlenia z zielonym szlakiem, ponieważ początek tego singla to jest po prostu zielony szlak, ale się okaże, jak to wygląda. No i proszę, dojechaliśmy do sedla pod Sidorową. Tu się zaczyna zielony szlak. Jesteśmy gotowi, żeby nim przejechać. I kawałek dalej od zielonego szlaku zaraz ma być wjazd na jakiś single track. Właśnie o którym mówiłem wam wcześniej. Ale na razie tutaj będziemy realizować romantyczne enduro po łąkach. No i tu już jakiś taki singielek chyba zaczyna. Coś takiego. No wygląda to naprawdę fajnie. No, słuchajcie, bardzo fajna trasa. No i tutaj mamy rozwidlenie. I to jest bardzo ważne rozwidlenie, ponieważ na prawo idzie nam dalej zielony szlak, a my na lewo jedziemy właśnie tym naszym singielkiem, który jest zaznaczony symbolem RBK, Ružomberok Bike Liptov, Słowakia. Na trasie oznaczony jest jako rozprawkowe enduro RBK.
tu jakiś wykrzyknik. Ciekawe, co on oznacza. Że co, że te korzenie, tak? ONZ już mnie dzisiaj nic nie zaskoczy, naprawdę. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze kiedykolwiek mnie jeszcze coś zaskoczy. Chyba musiałbym do Utah jechać na rampy. Gdzie jest żółty szlak? Bo mamy kawałek żółtym szlakiem przejechać. Tu jest! No to jedziemy. Co prawda on jest krótki, bo nas łączy tylko z drogą. Taki bym powiedział bardziej łącznik niż... Okej. Tu dojeżdżamy, słuchajcie, do drogi. Kawałek tym żółtym szlakiem. I teraz na drodze asfaltowej skręcamy tu w lewo. Tą drogą dojedziemy do parkingu. No i dojechaliśmy Żółwik. Oczywiście na samym końcu parking już pusty. Jest godzina 17:12, a my zrobiliśmy 60,47 km, w tym 10 wyciągiem, czyli 50 km zjechaliśmy dzisiaj tak naprawdę w dół. Jest sporo, naprawdę jest sporo. Łącznie wyszło przewyższenia 4400, czyli 4400 metrów w dół zjechaliśmy dziś po trasach. Ręce nam odpadają, ale było warto. Teraz tylko piwo do domu. No i co? I odpoczynek.